Hey, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Sean total y plenamente bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión vamos a analizar un poco y ver las primeras impresiones de la Hunter 350 de Royal Enfield. Ya hay precio oficial en México, ya hay características, ya está toda la gama de colores, ya está toda la información que necesitamos para saber si realmente es una buena moto para cambiarte a esta marca. Me parece que es la moto de entrada de la marca por el precio y por la cilindrada. Así que vamos a averiguar todos esos detallitos y al final te dejo mi opinión para que tú tengas como un punto de partida para saber si es una buena moto para ti. Así que comenzamos. Pues bueno muchachos, entrando en materia, esta Royal Enfield Hunter 350 es una moto que la manejan algunos como una moto naked, pero es una moto más neo-retro para mí, por el estilo que maneja. No me atrevería a encasillarla en una Scrambler o en una Cafe Racer o en una Brat, porque creo que tiene elementos de cada una de ellas, que eso es lo que la vuelven neo-retro, pero tiene detallitos tecnológicos que creo yo que son bastante tentadores a la hora de escoger una motocicleta para comprar. Pero bueno, Royal Enfield es, como todos sabemos, es ensamblada en la India, pero el origen de la marca como tal es británico. Buena parte de su tecnología y diseño están realizados en el Reino Unido. De primera instancia podemos deducir que es una motocicleta urbana, una motocicleta que está hecha para el día a día. Como decía al principio, un diseño neo-retro, neoclásico, pero que también tiene la calidad a la que nos tiene acostumbrados Royal Enfield, la cual es, creo yo, bastante buena. Pero bueno, si les parece, comencemos a hablar de lo interesante. ¿Qué es lo que tiene esta motocicleta? ¿Cuál es el tamaño del propulsor y con qué motos comparte este motor? Pues de entrada creo que es obvio que lo comparte con la Meteor 350 y la Classic 350. Es el mismo motor, pero obviamente cambia el propósito, por así decirlo, de la motocicleta y obviamente el diseño. La Classic sabemos que por su nombre es una motocicleta totalmente retro, es la más retro de la marca, y la Meteor es un poco más crucero. Esta, por su parte, la Hunter 350, viene a ser como parte de ese estilo un poco más apegado al Cafe Racer, Scrambler, de ese estilo, sin serlo totalmente, pero con un diseño totalmente propositivo y pues bueno, como les decía, también la calidad que caracteriza muchísimo a Royal Enfield. Cuenta con un motor monocilíndrico de carrera larga de 350 centímetros cúbicos, con una refrigeración mixta entre aire y aceite. Es Euro 5 por supuesto, y que en cuanto a potencia nos está entregando 20.2 caballos de vapor a las 6.100 revoluciones por minuto y un torque de 32 newtons metro a las 4.000 revoluciones por minuto. Es un torque que te lo entrega bastante abajo, quiere decir que es una moto que tiene un torque sabroso, un torque interesante, una potencia inicial buena, pero no tiene tanta, a la mejor, velocidad final, velocidad punta. Así que yo creo que esta motocicleta va a estar rondando los 135, 130 kilómetros por hora ya a tope. También encontramos que es una estructura de acero para el chasis. Al frente encontramos una horquilla hidráulica convencional con barras de 41 milímetros y para la parte trasera doble amortiguador, el cual puedes regular la precarga en 6 posiciones. En el apartado de los neumáticos encontramos frenos de disco al frente firmados por Vibbre, una única pinza de doble pistón con un disco de 300 milímetros y 270 para el disco de la parte trasera. También es importante decir que cuenta con ABS de doble canal, o sea, en ambas ruedas. Y que bueno, nos encontramos con unos neumáticos de aleación de aluminio de 17 pulgadas, con medidas de 110 adelante y 140 atrás. En el aspecto de la capacidad de combustible encontramos que su tanque almacena 13 litros y nos menciona la marca que puede tener una autonomía de hasta 400 kilómetros. Bastante tentadora esa autonomía. El peso de la moto es de 181 kilogramos en seco, quiere decir que casi va a estar llegando a los 200 kilos ya con líquidos en cuanto a aceite, líquido de frenos y obviamente el combustible, o sea que es una moto bastantito pesada, creo yo. En el apartado de la iluminación encontramos que la principal y las direccionales son de tecnología halógeno. Únicamente en la parte del stop la encontramos en tecnología LED. También siguiendo más adelante con la parte central de la motocicleta, la parte superior, encontramos que el tablero lo comparte con la Meteor 350, es prácticamente el mismo, la cual nos muestra un poco el nivel de combustible, los kilómetros por hora,
el trip, la hora, la marcha en granada. Y como dato curioso también en la parte de aguja nos muestra los kilómetros por hora. Se ve bastante, es una combinación, bueno, de tecnología con analógico, de ahí el neo retro. Al igual que en la parte inferior del tablero nos muestra algunos testigos como el de la batería, del ABS, del check engine, que pues bueno, vienen a complementar un poco la experiencia visual que tenemos en el tablero de esta Hunter 350. En el aspecto de las dimensiones, los datos más importantes, la distancia entre ejes es de 1370 milímetros y la altura del asiento al suelo es de 79 centímetros. Como podemos ver, es una moto que puede alcanzar personas abajo del 1.70, del 1.60 tal vez. Ya 1.50 ya le vería un poquito complicado. Yo creo que 1.60 es su estatura ideal para alcanzar esta motocicleta sin tener mayor tema. De ahí para arriba yo creo que hasta el 1.80, 1.90 posiblemente ya te quede un poco chica la moto. Pero pues bueno, ¿tú qué opinas de lo que ofrece esta Hunter 350? Y pues bueno amigos, así cerramos este primer análisis de la Hunter 350, primeras impresiones. Como te decía, esta motocicleta yo la conocí en una expo de motos a finales del 2022. Una motocicleta que me llamó mucho la atención y pues bueno, este año 2023 confirmaron su precio, que también es muy tentador. Creo que es de las cosas muy tentadoras de esta motocicleta. Su precio en México es de 88,990 pesos. Llegó en 6 gamas de colores: Rebel Blue, Rebel Red, Rebel Black, Deeper White, Deeper Gray y Deeper Ash. Son colores muy bonitos, muy bien logrados. Tienen una calidad bastante buena. Royal Enfield como tal es una marca que yo considero que está en el punto medio. ¿A qué me refiero? Acá están las chinas, acá está Royal Enfield. Bueno, las motos indias, a mi parecer. Y acá pues ya están las tope de gama como Triumph, Ducati, BMW, ¿no? Para mí son esas 3 divisiones que actualmente existen. Obviamente algunos van a decir que hay más divisiones o cosas así. Pero bueno, ¿qué te pareció a ti la motocicleta? A mí en lo personal lo que me gustó fue el diseño. La calidad que maneja Royal Enfield siempre me ha parecido buena. Nunca he tenido uno obviamente, pero creo que sí, como siempre, va a haber gente que le va bien con su moto, habrá gente que le va muy mal y va a estar ahí a lo mejor con la molestia obviamente y la va a querer compartir X o Y. Pero creo que por lo que te ofrece la marca y lo que cuesta, creo que es una buena comparación costo-beneficio, creo todavía. ¿Qué es lo que le juega en contra a Royal Enfield y sus motores? Es que no son muy veloces. Como puedes ver, no tienen tanta potencia. 20 caballos de vapor. Entonces, pues bueno, la comparas con una BMW 310 que tiene, bueno, tampoco es que tenga tantos más, pero lo comparas con una Dominar 400 que apenas está 50 centímetros cúbicos arriba, que ni siquiera son 50 centímetros cúbicos, son 23 arriba de esta y ya cuenta con 40 caballos de fuerza. Entonces, pues bueno, ahí se ve un poco la diferencia que te vas a encontrar en manejo en carretera, ¿no? Vas a sentir que la moto a lo mejor ya no da para más y vas como a 130. Creo que estas son de las cosas que le juegan un poquito en contra. Pero pues bueno, también si lo vemos del lado del propósito de la motocicleta, no es una motocicleta deportiva, no son una motocicleta para ir de manera explosiva en carretera. Es una motocicleta más para disfrutarse, una motocicleta más como de nicho, para alguien que le gusta disfrutar del estilo clásico, el estilo neo-retro, que le gusta ir a los motocafés, que le gusta rodar con amigos pero en modo tranquilo. Yo creo que ese es el mercado al que va. Obviamente un mercado también joven, porque tiene diseños muy juveniles, muy frescos. También es otra de las cosas que me gusta mucho de esta marca, que trae motocicletas muy bonitas en cuanto a diseño, en cuanto a gama de colores, y sus agencias suelen tener decoraciones también muy características de la marca, muy agradables. Tú llegas a una agencia de Royal Enfield y son muy agradables de ver, tienen muchas cosas muy bonitas, clásicas, y pues eso, a los que nos gusta ese estilo, nos enamora.
Pero bueno, ¿qué te parece? 88,990 pesos mexicanos. Es un precio bastante tentador. ¿Te la comprarías? ¿La tienes? Coméntame acá abajo. ¿Alguien la quiere? Compártele este video. Suscríbete al canal y activa la campanita. Además de deja tu me gusta para que sigamos trayendo más de estos videos. Así que yo me despido. Espero te haya gustado este análisis de primeras impresiones de la Hunter 350. Y nos vemos en un próximo video. Cuídate mucho y chao, chao.